Famalo ki he DJ he tuku mai tau ngai fasi. Wa malo ato mo ke mea lolo mai pe me heope. O mamata mai ke tau ngawe. Tuk pe mua ke ui atu pe me mu ai ngahi ofa ko tau tanaki i he taimini ki he te pile. Pea o kuata e whakamalo ka ki mautolu hono kotoa pe. Ko uhi ko ngahi ofa ko ia. Pila e te aki pa angai wafe. Chei wha Australia pa angai tolu geau. Patoa sene pe moluani kailahi. Pa angai tahafe. Leti latu pa angai tolu geau. Katain na toa tau kei aho pa angai ni mangeau. Atenisa kau ola pa angai teau. To iahi kau fusi pa angai tolu geau. Septa hoi hoi fua pa angai tahafe. Teresa Nasilai pa angai tolu geau. Koe Patoa Kolope Foundation pe mo Seron Mina Charity pa angai tahafe. Koe Patoa Septa Okalani Aotearoa pa angai wafe. Koe Septa Siato pe mo Eva Green au nofo pa angai whangeau. Patoa Kolope Quinsilani pa angai e wafe. Losaline Lili na muatu pe mo Septa Losaliva pa angai ni mangeau. Olimi pe mo Elioti Kawasafi pe mo e na whanau pa anga e wafe. Soane pailate pa anga e whangeau. Moala Sailine lave mai pa anga e teau. Teine mei motu pa anga e tahafe. Pe mo matanga takulua pa anga e teau. Koe katoa e ofa ko tanaki i he taimini. O ku whiunga ia mo pa anga e tahamano ni mafe whangeau. Pa anga e tahamano ni mafe whangeau. Te tau kei whiau atu pe huto he tau houa e taha. Te tau toki au ki ai, toki tukunga maalie e tau polokalama i he whiawhini. Pea oku o atua i e whakaafe loto maafana ki a te koe kotoa pe oku ke poupou ki he ngau e kotoa oku whai e he patoa. Oku lotolahi ai a Seron Mina pea mo e Patoa Kolope ke nau humai o takitau pea mo hose polokalama o e whiawhini. Ko uhi haki i koini mo haki i whakatotoe pea me homo kato. Ko uhi ko tau ngau e o ku hanganaki me imua o ku whakahoko e he poate ai kakai. Kei mea at pe me heni ai sea o poate ka au maa ai sikeritari pea mo e toenga poate ai kakai. Pea pehe whoka ki mautolu tunga matu a mo e whine matu a whai whatongia. I he tari lelei ki mautolu pea mo homo ngahi ofa pea mo homo ngahi riku esi. Koutui ko ngahi whase o ku mau atu. O ku tau vela maafana i he whiawhini. Tisei, ka o mai teseni mono ngahi le o whakamare roto. O ku requesti mai ke o mai. Pea, o ku ofalahi atu ki mautolu. Koe tari roto maafana ki mautolu pea mo ngahi ofa mai. Ange koe nau whakale atu ane nai, koe katoa seni ti ko mau he taimini. O ku whiunga ia mo e paanga e tahamano ni mafe whangeau. Malo apito. Malo e ofa pea malo e tokoni. Mo tolu ko toa pepe me to preanga ko tau kau whakataha. Pea mo e tokoni ko toa pepe ko mou whai, ko tui pe o kui kai ke ko ha mea whai ngufua.
Ka ko hi ko mo loto aki pe mo ofa yo tau ki fonua ko mga tunga pe mai ai ofa ko ia ko mo whakahoko. Kai ke, whasi ko ni ko atu e pe mak mo tolu ko toa pe ko ilo pe ko lave i pe ko mo hela he disco. Pe wheka tau ki i holo ki lalo o ki i o kai ko whakamawhanasea ki i wo losi pe. Ate whasi ko ni, Sheroni, pe a mo tolu ko toa pe kau hoi fua, ka pe he foki ki he chapta ko ia i Seattle, ki a Evergreen au nofo, sela aloviri pe mo kainga ko ia pe mi nusila, lo sarine kai pe foki ki mo tol ko ia pe mi nusila, fasko ni o atu ia pe mak mo tol. Ako haga pong pong. Ako haga pong ito. O fa mana ko atu pe mana tu te ke kume ki ke sapate. Maahinga fasi o kutama te ana mo on. Oa Ada pe fasko ni pe maui ana pe fita kori, ai pe foki ki a pe foki a fifita. Thank you. Ko mohe. Se po ate pe mo tol ko to pe tau. Malo kia taiseni pe mo hiwa ko mai. Tu pe mo ke te au take ate ngahi ofa ko au mai. Me ia lavi pulu pa angai wangeau. Mona Lisa pa ongo pa angai te au. Pe mo ileana tu pou hitatafu me nusila pa angai wangeau. Malo Pas ko to aki ai. Fa malo atu lavi pulu pa angai wangeau. Mona Lisa pa ongo pa angai te au. Pe mo ileana tu pou lui tatafu. Uhi tatafu pe me nusila pa angai wangeau. DJ, tak imah ki fas, ngahi ofa koen ko taki mai ke he te pile. Malo. Fa malo atu ke kainga ofa no ko toape, ko hi ko ofa pe amu tokoni, o ku mo fuaki mai ke tau ngawe he fia fini. Ko hi ko ni na tok foki mai me na ngahi ngawe. Oku atape ke omi hamo ngahi request pe hamo ofa. Oti mai ngahi fasi o mo loto ke whakanonga aki homo ngahi loto i he fiafini. DJ, tuko i mai hatau ki fo i whakatupulangi ke whanga ke whakawhiwhia. Ngofua pe whiri hoa jar. Malo ato mo me a folo mai. Uhi o ku whamawhana o pito e tau peo he whiawhini. Pe a koe tau ngā we o i kai ha holo mui. Ka o ku alu ki toi malo hianga. Pe a hoko malo. Malo atuto. And our next dedication is goes out to our friend all the way from the United States of America. Come on! Ai ave coco pau.
whamalo ki he DJ, I hono o mai e ngai whasi ke whakawelewela ke tau programa e whiawhini. Kua te whamalo ki a vāsi kakala ngā luafe, I he ofa ko whoaki mai ko paanga e ua ngeau. Ko e whasi ko ni te tau kolo ki a Taiseni, pia mo e team poko. Tuku I mai ki whasi ko e ni o ku o atu ia, pia maai koa team. Pia mo e patoa Clopol movement. Ko uhi o tau taha pehe sino e patoa. Pia mau ofalahi at kak mau tolu, I foi fasi ko ni o kutuku ia tua ma ki mau tolu, I he whiawhini. Taiseni, pia kahili ko ia, te tau toki hoko atu lewa, ki he tau olunga ahono hoko. Whamalo atu kak mau tolu he ngahi ofa ko mo whaki mai, pia mau ilo ko taimi whaingata aeni, ai tunga whaka ekonomika, ka koe uhi he kai tuko e waka kai whai hakakau, o whai ai e whakatangi at, pia mei tonga eiki, pia mei he poate ai kakai, koe uhi, ko haki I melenga, e toe mai pia mea ki mau tolu, koe uhi, koe ngāwe lahi o ku tau hanga ki ai I he kaha u. Pia tau whamalo ki he o tua mafi, koe omi hakakai ni mawhaki, ke nau tokoni, pia nau poupou mai I he ngāwe o ku tau lava. E tuku I atu ki he DJ, ki a pia mo Taiseni, ka ku whamalo a taipe ki a lavi pulu, paangai wangeau, Mona Lisa paongo, paangai teau, Ileana tupou, Luita taf, paangai wangeau, ka uma vasi kakala ngā luafe, paanga e wangeau. Pe foki ki a teine mei motu paanga tahafe, pia mo matanga takulua, paanga teau. Malo au pito. Malo mai whakao ngai e tau whasi, o ku whakatau pasi pe kau ngā tangata pia mei he tano a pia o e kau kōkou. Tuku mai tau ki mei kawa. Whamalo e pe ki mautolu ko tau pe ki tau kau whakataha pe mei tua pure anga lo kupo pe mo toi ngā koia kau mamata. Mautolu ko tau pe ki mau kau whakataha mai ki he hauani whakatauangi pe tau maha pole lei pe moha taimi whakawhiawhia. Pea kuate pe mo whakamalo, malo e ofa malo e tokoni ki he langa ngau e kuwhai. Ada be whaskuni, rea maria e peo ti mahe. Kai kai ke ngatai, koe tū koe tai mini koe tau ngai polo kalama koe hongo hongo mai, o kui kai ke tau toi o mai e tau tolo hataha ke he. Ti mahe pe me he kamata ke he osi. Moko e pe foksi. Kuto e hale vai. Matin poko. Kai ai mai pe ke wawawe tau ngai polo kalama he ku hangi ka te au e u iau ke malanga he sabate. Maina ka tuu. Mari. Malo lahi te vita.
Tau whakamalo pe foki he tau kau whakataha pe mo te vita mahe pe mo no tare ni ti pe ikai ke ngatai o whamanata pe foka ki mo tolu ko mo ke fi whanongo koe ki he re o maare ko o te vita mahe o kai foki ke sola ai tamai o eiki koe ni pe me he kuohiri i he mala e koia o e musika pe koe ni o kune kei tonga ni pe o whakahoko ai whatongia koia ko ne pesi koia o whakahoko whatongia pe me iai ko unique talent radio ko unique talent radio ko taha ene tau mua ke lava o tokoni pe mo whakai ai mo whakai via to tupu na mana ko he musika ke nau kau mai ki ai pe ko ia i he fiafini pe ko whai ai pe tuku pa o hui ko e taimilahi na ma e wahalo ai pe mo e tamai o eki ko ni Tanga whakau. pe tamai tangata Tapa he tangata, sai tama tuku ke taho ki helo, ta foki ki helo tu. Pea ko whekoi alo ko tō ki whailo tu. Toi tālo mai tangata, toi foki mai pehe ke tāo, ke huki whailo tu. Kaike. Malo, whamalo ki a te vita, ko uhi ko ngai fas mari, unde tuku imai. Te u whahoko a taipe ki ofa ko eni, o te whamalo ki a Felita ngā ue pe Amerika, ko uhi ko ofa paanga e wangeau ko au taki mai. Felita ngā ue paanga e wangeau. Ko ki i request ni o ko mai pa pehe whakarea. Ka taki mua koreat ka taiseni, ke ne hiwa i mai mua a hok fo i fasi, pea me he hiwa atu imala, tau mai a ke iloa. Ko e tau olonga ia ai patoa West Okalani, septa patoa West Alo Okalani, tātou ke he hanu pea e. mea Rachel Ramel, pea me Nuusila. Ko ia, taiseni ko fo i request ni o tuku i mai ko nau ta olonga ia, ke whai ang e pe taiseni a hono hiwai. Whakamalo atu ki a Rachel, tarake ofa Rachel kai tok tala mai a hono lahi. Pea whamalo atu e pe kalawi pulu pa ngai wangeau, Mona Lisa pa ngai teau, maongo, Leana, tupo uhi tatafu pa ngai wangeau, wasi kakala ngā luafe pa ngai wangeau, pea mo Felita ngā ue pa ngai e wangeau. Taiseni? Iyo, Tuku i atu haki fo i fasi. iyo. Ko uhi ko tau taimi, o ku toi e tau miniti e ni manoa, pea tau wau ki he tau taimi, pea o ku oata e ofa kak mautolu, malo au pito e tokoni, pea malo e poupou. Ka koe uhi o ku tau kenupe, ko uhi ke tau wau ke fo i fika, o ku whakatāpui he fiafi, tokona ki e sāpate. Kendo ni pega Koe tau ofa na e lau atu ane nai, o ku whiunga ia mo e tahafe ni mangeau, tahamano ni maafe whangeau. E tanaki e sekretari a e ofa ko toi au taki mai, pea tuku i atu, koe tau whenga ke tau pato he mata i whika koe ua. Tuku i atu e tau whasi, pea taiseni, o ku kore mai ko request ko ni koutui, ne ongo e ngahi whiamo kaki ko tau roto pe ko whaingata. Pea ko ofa lahi atu kak mautolu malo taiseni, ko mo taimi eni. Malo pito fita. Ata pe whakamalo ki mo tolu ko toa pe o mo request mai. Kai ke utoka ngā tau pe ko whiha e whakapare mai. Pea ka koe mea mahui ngā pe e tau fia e tau tolu he fiafini. Alo. Pea koe whaskoia ua te ma ki mo tolu ko toa pe na mo kore mai i he fiafini. Whakatau ange pe e tokoni le rei atu ka ki mo tolu. Ko aluhake ne tau ofa ki he te pire o whiunga pea mo e paanga e tahamano o no awhe tolunge au. Toisi ipe. Pea tau wau ki he tāketi o tau iai, pe koe toi lahi ange. Whamalo atu pe ki o mo mea mai, koe uhi, koe whenga o tau whahoko, koe whakatangi ai pe, ha koini pea mo hatokoni, ki he repa ai poate patoa ai kakai. O whalahi atu malo. TJ mahe? Iyo. Ia mo taiseni. Sai. Ate whaskoni. Ka Rachel Ramey. Kia Rachel pe mo toinga koe kau poupou. Mo whasna mo kore mai. Koe hori tāi.
Whakamanata toi pe ko e ta Western Union mo ta MoneyGram ko hingoa o David ta tuku mo e takitaki o ku hao ko toa ki ai. Malo. Koe toko taha koe ni nane request i mai, ko Rachel Ramel, kore mai, oa mua te hiwa mai ha taha, kau whanongo le lei ke he fo i leo o taiseni. Koe toe kore, oa, malo. Whai mau e ke totong. He koe fuho nai hula hula. Mā tu koe pe kalapu te matai. Rachel, hange ka te au na ke whaakau pe he tangotu he French Cafe.
tot. Oku whakamawhana ai ngahihi wako ni oktukuat e taiseni. Pea o koutui koe mawhana koe ni e kau mamata o kutoi aluha ke ai pe e tau whika a tau tolu ki o lunga. Pea tukua ke o ato e ofa ko e ni, koe ofa ko e ni koe paanga ia e te au o mai ia pea mei he toko ua o soane pailate ko Mateo tuakalau pea mei Amerika. Pea o ku kore mai TJ ke oange akimu ai fo i hiva a sione a reki ko sioti kakala. Aia nai ofa mai e soane pailate pangai whangeau ane nai pea ku tānaki mai lewa e hono toko ua ko Mateo tuakalau e pangati au ke alhak e ne taolunga o paanga e ni mangeau. Ko hui koe maria ia mai he solo solo ai ngo tangata. Pea ku toe mawhana mai pea moe patoa ia koe pea mei loto sene aluani kailahi. Tala mai e luani vita. Toe top up atu e mau tau olunga. He kuhange alu koe ke kio kio manu tala aho. Kuhange o toe whakalawe mawhana mai ai hiwa ngo tangata. Top up e tau olunga a sene pea mo luani kailahi pea mo ene komiti patoa. Paanga ni mangeau alu hake ia paanga e tahafe ni mangeau. TJ. Mo whamore more. Pas katoa ki ai. E pule pe foki e tau paanga. Pea kore atu ke teu mai ai fasi. Pea ato e whakamalo. Ia Felita ngā ue koe paanga e wangeau. Mateo tuakalau. Pea mo soane pailate koe paanga e ni mangeau. Pea mo luani kailahi koe paanga e tahafe ni mangeau. Aia koe ofa ia kua otaki mai i he tai mini. Whamalo ato ai peho mo kei me a wholoa mai pea me heope. Pea ku tari fia ki mau tolu ki he paengani. Pea mo hangahi fasi, pea mo hangahi hiva o ku mau requesti mai. Kei tari atu pea taiseni reisiolo ki hono teki. Koe uhi ke whakahoko aki. Ai whakamau ko ia o whai he whiawhini. Koe tau Alo koe o Rachel Romeo ki he... tangata whoki. TJ Seni, pea mo TJ Mahe. O nalolo tonga, free, available. Iyo, o moni apita pea e fifita. Koe kore atu, koe teki, whakamau he kola sote. Ue whakamau he ulu koe kia fulfulu i ulu. Lau Olive ko ni o ku request mai pe iluan nau wha. Malo, lau orive, koe whasia ke oange ia pa maa soane pailate pea mo Mateo tuakalau pe hefo ke aluani kailahi pea mo septa patoa asene. Whamalo atu kataina toa tau kei aho, koe kifika aini ke tukui mai pe ke ana ke nahiki leko ki pea mo sekretari. Malo. Tawinu ai.
Kon na be ka baba. Malo kia Fono mai siata. DJ O Mahe te halo Kauma pe te Taiseni palu ki tau tau i he fua. Hiwa Maria ko tuku mai. Oku o mai e ki ofa koe ni pea me he taha o i team poko ko soata me uhi. Mo e panga te au ko e tanaki Malo mai tam. ke Hiwa Maria Malo ko tam. ia oku whai. Ko e Malo so tame. tu foka e poate ai kakai. Mahalo koe torahi ke te kau poko koe toko hongo fulu. Pea koutui, oku kau ia he tokolahi, whakaware au pito. Poko Kai kehe, pehe ai. oku whamawhana he ku mohu tare ni ti ia e kau tangatani. Pea whamalo ke ngahi hoa, ko uhi ko e poupou mai e kau tangatani, mātuunga e he nau loto lerei. Ko e seniti ko tau tānaki i he te pire, i he au mai ki he taimini, o whiunga ia mo e panga e tamano fituafe. Patpaski ai. Ko e ofa ia ku tau tānaki, ka oku keito e pe e tau half houa. Tō mai siata. Pea o ko kore atu. Tau toi ki pine e hifo. Haha ki ofa te mo mau, ke tau luku i mai, e a o ki he fika katoa. E ko ne tu ngā hahoa pe he ai fika, o ko hange o ku i kai ke whai ha whelātani ia ai, ai anga o e no fo. Malo, Ko e Pito. kore atu, tuku i mai mua ki whasi taulunga aluani kailahi, i he top up e nau taulunga koe lau oriwe. Lau oriwe, ke tuku i mai ia pa ama e tarawau koe ni ko luani kailahi. Malo, Luani malo au pito e ofa, malo e tokoni, pea o ko kore atu mou puke puke atu ai eki ko wana. Matolu pe he ka baba Ai o lolo, siata. na whai ko whai honoanga. Sharon Mina, puke pe ka orewa ke tawa o ki he whika katoa, pea toki whai ho sake. Malo. Koe lau oriwe ni e tuku i atuia maau, luani kailahi pea mo e septa, patoa sene, malo au pito. malo luani ate kaskoni maawe. Ela vai pegar viva tu pataki. Please. Ela vai pegar viva please. Ana kata pa mo mo ko ko sui ko se ni tene taha to toki me. Longo. Ko e tau solo pe eni, kai orewa ko whika katoa na tai whika he kore. Ko i whakahaya hi waka o leo hongo fulu mo si tai sen. Totongi i au ka walo au i e whalgoroa.
alu mama o ilio tukawe. Malo, malo. Alu mama. Malo, malo. Malo, famalo atu ko hi ko e hiwa ko ni oluani kai lahi. Efu. O koe mo ofa oku o mai pea oku pehe ano whakarea. Kore atu ki he sea o e poate pato ai kakai. Ki oni mo hau vite o kolo kau ki rea pea ka koe. Sea, whamore more. Whamau e mea ua te keimi. Ko uhi ka rea mai e toko taha koe ni. Wah, keimi e sen. Ko uhi ke mo tarano hangatono pe mo ua ko uhi ki he ofa. Whamalo atu ka whinau vare loto poha, o wharea o pehe ko e teki o e poko. Pa koe ke ilo pe ko e poko whi. O ku where kau poko. Ko uhi e ave pe ia ki he te pile ko e paanga e wange au bea whinau vare loto poha. Malo, malo finau. Malo finau. Whamalo ko teki ia o e team poko. Pea nei kau mai foki a lo kupo look out e ua, tarama e lo kupo. Fita, mou ki rere atu pehe ko e ni oku. Rere ki imai e maki isila pia mea te vita lawe mau ke toko ni atu ke ngau e uwhai. Ko ia lo kupo, ko e te mawhana mau talitari atu pehe ki he wareti whiwheka ko ena ai... Malo ipo. Pea whamalo atu ho mou kau mai. Ko hui ko e tu te tepu e tau whika. He kai ke tau mātuku he pōni. Ka rewa ku tau pato. E fo i whika no wakoia ai. Kore atu. Tai mai ha tau ki fo i whasi koe ngahi whasi koe. O kumo pehe koe whati tā mate ia tuku i mai ia. Ko hui. Ke tau toi ki ala hake. Mohea ko pau. Pea ko kore whiko kore atu. Ka kore ko tapurea. Ka ko hui koe ngau e koe ni o tau. Kau ki ai. Tau ngau e ka tau se mau pe ki toko ni. Ka kuate e kakai. O mai atu mano.
manongi he maatosi si okulotoni si otolei tuanani na etui teasani kai kafo ai loto teofani isahekani au loto hoku adamai eokati lengaue katalani otosisi pangasana efi ofungani alose malei veludeni hefe ofaati ofanelilo ievasi fionaati ala asioko fa'anga neke tuli mafua sa wino aloi mata ahoi ni po masike tangi hino aloi mata siete mate ofa isa ai ofaloto isi afofoko kaneo mai hime ake pepe alwa ke kai tuku kapayato Filindo ape Ki hello se oilo tongo we Le hange afa fangumohe Ai manongi Hena atosi Si okulotoni Si otolei uarani Na etui easani Kae kafo ai loto Teofani Isahekani au loto Toku adamai Eugeti lengogue Takalani Otosisi pangasana efi Ofungani oelose malei Veludeni efe ofaaki Ofanelilo ievasi Fionaati Malo, fa malo ke a taiseni komi koe tuku mai e tau ngahi fasi. Pe aku ata e fa malo ke a luani kailahi pe a moe pato a sene ke paanga e tahafe ni mangeau. Pe a pehe foki ke a sota meu paanga te au. Pe a mo finau lo topoha paanga uangeau. Tuma ke ulau atu eni. Koe kore maia pe a meia ane si tauti fusmalohi katak ti mahe ta mai mu ai foi fiva teu fanongo ki ai afe koe pefte ia e hoa o ane ko pino fusmalohi pe a koe ofa ia pe a me he ACT patoa me ken pela Australia mo kau me mi pa Palestini Timote Kalonihea Lipo Prescotti Mini Prescotti Longanisia ane stauti fusmalohi mo tamasi i PFTI pino fusmalohi teu whanongo ki ai afe. Lo tonga teu e tau fo i tau olunga a patoa kolope koeni a kenpela pe a mei he septa koia oku alhake lewa e tau ofa o tamano fituafe uangeau. Pe a koutui oku tai mi pe a kau mapo. Na koe tau talonga tapuni e whakahoko ia e lokupo. Pe a mo ene tangata whafofonga pe a mei he funga fonua. Ka te tau klosti he ki ken pela. Ke tuku mai e nau fasi. Pe a mo toki tuku mai e nau ofa.
Pamalo Tonu mai siata. ko tau mea o tau Fonu tonu pe hau ke putu. Pino, o ko te eki ke au e tau taimi. te tonga ki peki whahiwa ka neta whai ko siku, hangi ko lau, kua, bole lai. Malo. Hau kau tā mea ka ngalo te lai pe pahunga David. Chama! Rastafari! Say, say, Rock me, baby. Rock me on here on the floor. Fonu mai siata. Malo. Oku Tormai! oku ate fa malo ko ini kia tamasi fo ipiliote ko mea ofa paanga wange au. Pea pefo ki ane si tau tifus malohi pea moe septa ken pela mi Australia pa moe tamasi PFTI pino pa mole ka ke ma ofasi ko to la hiva ayongo tamaiki. Mea ofa ane si tau ti paanga tahafe. Ko e seriti ko tāna ke tai mini o whiunga ia pea moe tahamano waluafe whangeau. Tosi ipe, pea tau wau ke foi fika katoa. Pea te ukore ke he DJ ke tuku i mai hatau ke foi kumi hatau foi fasi, kai tuku mua ke ui atu. Pea me mua ko hui ko tau taimi, ai ngahi ofa ka kwa hani ihi o te kai ke asi atu ho mou ofa. Pea mou ki signolo mai ko uhi. Ke tau whailonga ki ai. Ka koutui o kou loto pe ke ui pea mei mua ke au mai ki he ene Tamano nga. Malwaka fangiau. fika ko eni ko tahamano waluafe whangeau. Pea kou loto pe ke ui at pe mei mua. Pila te aki paangai wafe, chei whaaoslea paangai tolungeau, ko luani kailahi pea moe patoa sene paangai tahafe ni mangeau. Leti latu paangai tolungeau, kataina toa tau kei ahu paangai ni mangeau, atenisi a kau ola paangai teau, to iahi kau fusi paangai tolungeau, septa hoi hoi fua paangai tahafe, Malo. Teresa Nasilai paangai tolungeau, Malo, patoa Pak. Kolope Foundation, pea moe Sharon Mina Charity paangai tahafe, patoa septa Okalani Aotearoa paangai wafe, septa siato, pea moe Evergreen Aunofo paangai whangeau, patoa Kolope Kunsilani paanga uafe. Losaline lili na moatui paanga ni mangeau pa mo septa losaliva. Orimi safi pia mo erioti kava safi paanga uafe. Ko soane pailate paanga ni mangeau. Ko moala sailine lave mai paanga teau. Teine mei motu paanga tahafe. Matangi takulua paanga teau. Lavi pulu paanga wangeau, Monalisa paongo paanga teau, Ileana tupo uhi tatafu paanga wangeau, Wasi kakala ngaluafe paanga wangeau, Felita ngaue paanga wangeau, ko luani, ko siotame uhi paanga teau, Finau lotopoha paanga wangeau, Tamasi ifo ipiliote paanga wangeau, Pea moane si tauti paanga tahafe. Katoa seniti ko mautanaki hetai mini, tahamano, Waluafe whangeau. TJ. Paanga ni mangeau pia me siu mua taane. Siu mua taane, paanga ni mangeau. Malo siu si ofa. Aloha kerewa e tau ofa o tahamano waluafe hiwangeau. Toi te te pupe, pe tau au ke whiwakatua. Tuku i mai aki fo i fasi koe tene hanga, o wei e loto e kau tangatamu e kau whewhine. Ke toi ki luku i mai, ke au ke whiwakatoa. Fita koe foi fasi koe ni koe foi hui ka pelotoi. Owa. Watu e mak mo tolu ko toa pe, me he o pe kuke. Malo. O kuke loto nga mea whakataha pe pea moho o whaanga iho loto whare. Siata. Whatau pe toko na te fasi koe ni. Malo e ofa. Malo. Ia ka pau ke lolo tonga lere atu ho mea lere he hala. Ka tai whamore more tu o tāpu mi ka te ki lue ki ta whaaki. I whaka ata hake whetu o moi mahi. Baby Blue
hause hause. Malo, hange ko ku alo ke ose tau taimi, hange ko ku toi lo watuki mai ai mawhana e kau whewhine. DJ, tau toi ki taha tu ha whioua. Ke tau wau ke hongo fulu ko hui, kai ma opo mai e ofa ai kau tahine mo kau whewhine mo kau tangata. Ka koe ni ko wau taki mai e ai ofa pia me ia Rachel Ramel. Koe paanga i wange au pia mo kore e taiseni. O ke ilo pe koe wha fo hiwa ko sa ia atu i mala he ta wha whitau la ke kawhei. Tuko i mai mua ke fo hiwa ko ia, pea ka hiri ko ia, Pai avunga. te tau toki hoko atu lewa, ki he Buang au se tau? taulunga hoko. Pea o ate whamalo ka kataina to a tau ke aho, une top apu mai e ne tau olunga paanga ni mangeau ke aluhake o paanga tahafe. Malo, pas ko toa ki ai. Ko Felita ngā ue, talamai e Felita. Ko ngā ue pe mo whanongo at ki he le o whakangalonga ta au taiseni. Te utoi top up at e taulunga me paanga te au ke paanga tolungi au. Ka hiri ko ia. Ta i mai hiwa i mai mu ai fo i fasi. Ko hea fo i fasi o Felita. Whanguna e huni. Pea ka hiri ko ia. Te tau toki hoko atu. Paanga e koe ofa ko au taki mai. Paanga e wangeau mea Rachel Ramel, pea me Nusila, paanga e ni mangeau mea Kataina Toa ke alhake ne taulunga tahafe, paanga e te au mea Felita me USA, pea moe paanga e tolu meau, pea mea Liweli Toa me Australia. Malo liweli ofa. Paea vuna, koe paanga e wangeau. Whamalo at paea ka o maa Liweli he ofa ko wake mai. Koe hui o ku kore mai e tahine tau olunga a lokupo ke ai e ngahi o wha kai teu i ai anu teu ngata olunga ke ne tok whai e tau olunga ta Mari lokupo. pea koriweli toa kwa maloa tu paanga e tolungi au pea mupai avuna koe paanga e uange au koe ngahi rikwesi e o tangata o kutuku mai pea koe tonga koe ni o at kamoa ka tau toi ki i Iyo. kei toi lahi pia tau toi. Tēta pe whasko ni ki mo tolu koia na mo request mai. Rachel kai pe foki ki a Kataina Toa. Koe ofani ku whaka umai koe paanga i wange au kes me i a Sione Mafi koe se aini o e ki i komiti ngawe a Kolomotuani. Paanga i wange au kes me i o tangata pulua ki ko Sione Mafi. Malo Pito o Pemhono family. malo apito. Malo ofa pe malo poupou. Kai to atu ko ulope ko lave pe e fifita ko ka inga pe me to pore anga ku nau hange ku nau ki crazy he tau ki pai ga to onga ko pa he ano ni ka hatu pe pas ko ni pa ko kore o ne mo mohe o ko pas mohe ko pas la a
ilo ia asio kumafu kai ke tonu sine to e aho te moe moa neo moe turi mo ya se ofa au he au kau kau e wa folau ke turi mo ya tu ke aho oi pa na Sinoni elmuva yama Mare Oi fua eduofa katak Amanaki koko koema ala ete ufa loa kakal mare Malo. koe whaahinga hiwa e nia. Te tau sāpate ai. Tau ongo i e tau tolu o lere hake mamate. Kai kehe, whamalo ki a timpoko i he omai ai ngahi whasi koni. O ku toepe e tau minit e wanoa pe a tā e tau whawhango. Ka koe uhi o ku tau kei tari ki tau tolu ke tau lunga tā puni. Pe a rea ki whoke tau la te volo koni me funga whonoa. Ka koutui kai te ke au mai he poni, e tuki tāpuni he tautahi ho puha mate, ke oua na ke toi longo a holo he ope. Kai ke he longo po, teu mai ho whasta lunga, he ku kei tuku atu pe whainga maari e ma au, ko e whewhine mohuanga whoki eni, pe aku taramai e taiseni tene toki o atu pe ho fo i whasi te ke tangi alo i matai, he kai te ke toi lawa koe o malolo he ofa mai. Kai ke he, Pamalo ke he timpoko, pea moe ngahi ofa koe ni ke uhanga o whakalau atu. Ratio Ramel paangai wangeau, Kataina Toa paangai tahafe, Felita Ngaue paangai tolungeau, Liweri Toa paangai tolungeau, Payabuna paangai wangeau, pea Mosione Mafi paangai wangeau. Pamalo atu ke amone suri wakalahi paangai wangeau, pea moe top up mai ke he taulunga ato iahi paangai wangeau koe teki-teki. O ana. Whamaloat ka Luciane Lavaka, pea mei Amerika lahi, koe ki ofane o mai pea mea Luciane, koe paanga e wangeau. Whamaloat Luciane, tau pas-pas ki ai. Titei, ta e mai ha tau ki fo i fas. Koe hio ku toi te tepu pe e tau taimi, koe ne au pe ki he toi nima, te tau oangerewa ki he rea whakaosi, pea mo whakahātu ai pe, ai ola kotoa e tau whenga paanga i he whiawhini. Kai toko mo a ke oange ki fo i fasi ko ni pea maa Luciane Lavaka, pea mo e ofa paanga e wangeau. Whamalo atu i homo kei mea wholoa mai,
Ko hui ko taimi ko ni tongani o ku paanga Pangati hatay na to kan. ko toi tau minite tahavalu ki he hongo fulu pe ko ne tapuni e tau whenga paanga. Siata ko hai? Malo to ia hika fusi e ofa. Malo me to koni. Ofa atu. Elen man matu ko fi. Siata? Iyo. Pamalo at ka Elen manu atu ke Australia ko mea ofa paanga e wangeau. Malo. Oh, Eleni pe mo Thomas Moa paanga e wangeau. Thomas Moa malo au pito ai ofa pe mo tokoni. Ofa lahiat kamo tolu. Te tau tukang ki he tamea pe malo e ama e kau tangata pe me hitanoa. Malo. Ya malo e video call e tau sea ko uhi ko ngahi ofa ko ni. Oku omai e ofa ko eni pe me ya Thomas Moa ko paanga e wangiau tokoni a Eleni pe mo Tomasi. Malo au pito otimoa ai ofa. Taiseni. Iyo. Ko ngahi hiva ko ni te ke omai. Ke hanga omai ake ngahi loto o ke tala a. Ke hange o ku tau. Tafesi no iwai no i mataya. Malo. Pasko ni watia pa mai se a koia o e poa te patoa ai kakai. Fatai helu. Ka uma foki ki motol ko ta pepe me loto kolomotua. Pasko ni watia pa mak motol. Ata pe fok moi whakamalo ki mo tolu ko toa pe ngai ofa pe mo tokoni ko mo whai mai pe me to preanga ko tui pe o ku makatuunga pe ai ofa pe mo tokoni ko toa pe ko mo whai pe me whei lau o lava ke mo o mai vai mai ofa ko ia ko mo mau lava ke tau inasi ko toa pe me ai. Ata pe ai whakamalo ki a tau kei aho kataina toa malo ofa frau ko mai pe fifita ko fika aina toki me atu pe ke westeni a pongpongi o toh mai Tau sapa. we katak fa mo ko sapa monite kage ate faskoni kainga ko tobe lot ko mo tu tonga tap luaki ko tobe faskoni o ate magmoto Malo.
pai ngā te kolo motua tōpere a ngā maoro ofa. Hala pa love you tahi toa Eki po maluko hote vana Liu waki i kuna tofu wata Po te a i tu anakawa Labai langi mai tamake tau Welangi Sukula wale au whakatau pasi Ai hongoi no fo ai takaraki Hapo oku lo kai Labai langi mai tamake tau Te langi Tuula wale au whakatau pasi Ai hongoi no fo ai takaraki Hapo oku lo kakari Malo. Ko hi ko tau taimi to mini te tahaua. Fa malo at kia mone suri wakalahi pa angai wangeau. To iahi top up mai pa angai wangeau. Lucian ni lavaka pa angai wangeau. Pe mo eleni mo Tomasi moa pa angai wangeau. Pe foke fa malo kia feleti season mo pa anga e wangeau. Pe foki ki he to top up mai e lavi pulu e pa angai teau ki he ne taulungau pa angai tolungeau. Ko maria ia pe he solo e o tangata. Kai ke he koutu o tai pe tau ki fo i fasi e ua DJ pe te tau angelewa o mai lewa ke ui whakakatoa atu ai ngā hihingoa ku nau ofa mai pe ka hiri ko ia te tau whakawhei lewa a e tau tokoni sea Ala. a sekretari te tau ange pe ai whainga maari e whakaosi ki he sea o i poate ke ne whai atu e tau rea whakamalo pia mo whakahoko atu ai ola whakakatoa e tau whinga paanga i he whiawhini. Ko uhi ku toi te hanga pe, kore atu ke he tāmea, ke tuku i mai mua ha ki fo i whasi e ua. E whanonga ke loto i kau mamata, pia tau toki hoko atu, tau ki fo i whasi taha pia whai tau talunga tāpuni, pia kahiri ko ia, e lau atu lewa e ngahi ofa, pia mo e ngahi fuaki, koe uhi, koe mea koe ni oku whahoko. Kane ongo ku ose tau taimi i he whiawhini, koe uhi oku purepe ai tau taimi ko he whiawhini, ka hei kai tuku ai, aho mou ofa, moho mou tokoni, e kei lava pe o whakaau mai, ki he poate ai kakai. Ki Amerika, ki a Seron Mina, ki Australia, ki a Selalovili, pea ki Nuusila, ki a Vainikolo Taufa, pea mo wheturi aholahi, pea whakaau mai ia ki he sekeritari, pea mo esea o poate. DJ, tuku i mai haki fo i taha, pea tok whae tau talunga tāpuni, pea kahiri ko ia e ui atu, pea tok whawhe esea ke mea mai o whaosi e tau polokalama. Malo, o whaatu. Io malo ata pe fa malo ki mo tolu ko ta pe me to bleanga tau kau whakataha i he hoani pe mo e ui to koni ko fai pe me tonga pe me poate patoa ai kakai ko to ku mo wongo i pe ai fai na ta ia ku hoko i tau fonwani pe mo kamu pe ki fai to koni pe ko ia ku tatali le pe mo fi ai kau pou hono ko toa i he langa ngā ua pe mo teke o e visone i asia a no kahau. Malo, pa malo atu ki a atoloki lahi, ko ofa pa anga e wange au tonga, ko au taki mai malo atolofi. Malo. I he ofa ki a moe whaki o kumou o mai. Malo au pito. Io. Hey, Lola, tanita.
Uluto pamasi Koe e maleta Olo palitani Olo palitani Kulo sila e o pasimoe api E tupe taiki oe o tuto nani Haini te olo toluku alofa Luku alofa Olo e tikola e alatoa He koe ola e o haamo he opo Koe whare anaia oe tālo Mātina hopo he langita i tona Hulungi ai a tona kotoa Olani te tapu o Polynesia Le peta paki o hane hapuila Le sili mai o futu kobuna Siweli o haata kalaua Pepe fine o luto haananda Ta ahinde o etai namu apoarea Makina hoto he langita kitona Hulungi ai atona kotoa Kolani te tapu o Polynesia Le peta paki o hane haunula Hoi, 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 hoi Makina hopo he langita pitona Hulungi ai atona kotoa Palani te tapu o Polynesia Le peta paki o hane hauila Malo, kuhange ko alu ko ke fraus o se fasi kuhange ko ku tau malingi mai ngahi o faia. Fa malo atu ke atolo filahi para wangiau, pe apehefo ke fa malo ke apeta yang mo paanga ni mangiau mo ki fakarea o atu ena ke tokoni ki hono tau i ake fai hala. Fa malo pas ko toa ki ai, peta yang paanga ni mangiau. Pefo ke fa malo ki a ka maskra fuel paanga ni mangiau nu usila. Paanga ni mangiau nu usila, maskra fuel malo au pito ai ofa pa mo tokoni. Pat fo ke fa malo lahi ki a se tita tu ione toa pe me nu usila, pe mo ofa ko ia ko au taki mai tita ko paanga eni mangiau. Pas mai ki ai. Malo international. E tau kore ki he tamea kene o mai hafo i fasi whakaosi. Ko ki fo i fasi a tene hanga whakanonga ngahi loto o kuhoha a, pea kahiri ko ia, te ui atu lewa e tau, o kore ke ui atu e au e tau ofa, ko hinga ka set up he ngota mai ki e na fo i fasi ko o kuna nofo aki. Te ui atu pepe a mei mua, pea kahiri ko ia, e toki haurewa, mea mai ai sea o whai atu ai taurunga ai lea whakaosi, mo whakahatu ai o la. Pea, koe ngahi o whaini ko au taki mai ki he te pire. Pila e te aki paanga e wafe, sei whakaoslea paanga e tolunge au.
Patoa sene paanga tahafe ni mangeau pea mo luani kailahi pea mo patoa sene. Leti latu paanga e tolungeau. Kataina tau kei aho paanga tahafe. Atenis akau ola paanga teau. To iahi kau fusi paanga e ni mangeau. Septa hoi hoi fua paanga teau. Teresa Naslai paanga tolungeau. Patoa Kolope Foundation pea moe Seron Mina Charity paanga tahafe. Patoa Septa Okalani Aotearoa paanga e wange wafe. Septa Siato pea mo Evergreen au nofo paanga whangeau. Patoa Kolope Quinsilani pea Moriami Mafua Eata Risia Fusi Saaf Mosela Alovili paanga e wafe. Losaliri riri na muatu imo Septa Losaliwa paanga ni mangeau. Olim Safi pea mo Elioti Kawasafi paanga e wafe. Ko soane pailate paanga e ni mangeau. Moala sailine lawe mai paanga e teau. Teine mei motu paanga e tahafe. Matanga takulua paanga e teau. Lawi pulu paanga e tolungeau. Monalisa paongo paanga e teau. Ileana tupouhi tatafu paanga e wangeau. Wasi kakala ngaluafe paanga e wangeau. Ferita ngaue paanga e tolungeau. Mateo tu akalau ko ofa yau tanaka soane pailate. Ko soata meuhi paanga e teau. Finau vale lotopoha paanga e wangeau. Tamasi foi piliote paanga e wangeau. Pane si tau tifus malohi mo septa ken pela paanga e tahafe. Ratio Ramel paanga e wangeau. Liwerito a paanga e tolungeau. Payabuna paanga e wangeau. Sione mafi paanga e wangeau. Monesuri wakalahi paanga e wangeau. Luciane Lavaka paanga e wangeau. Eleni Moto Masmoa paanga e wangeau. Feleti Sesson paanga e wangeau. Atolofi lahi paanga e wangeau. Kolavi pulu paanga e tolungeau. Peta yang paanga ni mangeau. Maskra Fuel paanga ni mangeau nusila. Pea moseti tatu ionetoa paanga e ni mangeau. Kole atu DJ kohoku ngalutuku okue. Kai omai lewa ha fasi pea kahiri ko ia. E toki mea mai e aisea, kene tok fahat e tauola. Kako uhi, atape ai sekretari, pea moe ngahi bahi fonua, ke ngahi ofa e tau mui mai, ke toki whakakato hake, kai toki o atu aho no whakai ki. Kako ofa lahia tu malo ke i au fia mai e tau programa e whiawhini, pea mau ofa lahia ka ki mautol koto ape, mengahi loto whare koto ape, malo e ofa, malo e tokoni, pea malo e pou mai. DJ, como taimi e ni malo. Ale faskuning mo tol ko pe me tokleang tau kau kataha I he Kolope Foundation pea katawang pe tokona faskuning te mo tol pea wata pe mo whamalo e tau ko kau kataha ka mana I tokon pe mo ofa ko pe mo fai I hawa. Sei manakoa Palaha
pea ko ngata ngaia e mau fai fatongia pea mei heleti o kolope pea mei tonga eki ko au fifita i kahihifo ka umaa a taiseni pea pehe foki ki a DJ te vitamahe pea mo ana ko li fifita pea ko whaika maria ko ni e tuku angeia ki he sea au poate ke ne whaia taki lia whamalo pea mo whakahoko atu ai ola o e tau whinga paanga i he whiawhini o whātu. Malo. Wo kore peke u. U whanga whakatapu ko whia. Kai whaia tiki whakahoha a koe. Laki ko whawhawhonga i atu. Si mātu, a mo e tunga whine mātu. E puate patoa ai kakai. O malolo ta honga mo ni kati mo tol ko to pe. O fa mai me he. O pe bebe ka ki mo tol tonga ni. O fa ko fai ku hoko e ko vai ka ak yo tau fotongi ak fai. Mo me ai pe. O ku mau fai pe ngā weni. Ka whakatangata pe mau iwi. Koe ofa ko mo fai hoko ia ka tokoni. O mo mea i pe ko hatau whatungi aku fai. Neongo e tau masi wā. Pe neongo tāriu ka kei whonu pe hatau waka. Kai kai ke tau tukoe waka ka tau hopu ki taheu kakao. Ongo ki ho maulo tō e pōni. Ofa ko mo fai. Mo mea i pe koe hatau whilawe i toto. Ka tau whilawe i lau maari e. Oi off. Au ato. Peke ngāu he nima aku maa mo loto aku maa. Ko off koto pe ko mo fai mahi pōni. E whiu ngai mo e pāngai ua mano. Tō luawhi ua ngeau. Nē tō e tānaki mai ki mui mai. Ai ofa tō mui ko e pāngai ni mangeau. E siu mua ta ane. O lakere vai a ua mano, tō luawhi, whitu ngeau. Mōni la punake. Tau ka mei vai vai. Ko mea ke whai ke te ofu ki eiki. Tene omi ngu. Mo whakau. Teu ake hono iwi. Ko mea whea tene wha maa vai me ofu kalaisi. Te tau he vai mo roto awhi. Kai a sire ni piki. Kainga. O kaha mea ke mauto e. Kumi mo ui ki ai. Ko e ofi peki he eiki. Ko ia kumei ai e fountain e lele ko toape. Ko whamalo lahi atu. Vai vai manawa mai. Vai vai mai si fo i mai. Whanau. Ke whai aki ho tau whatongia koe. Kaha ma tō mau tōno unoi whai whatongia ko whai. Mau ko whonga e te kore whakamore more ke te mo tōno no kātoa. Mau whia si mātua e. Poate ho mo poate. Ke tari e ofo koe ni ko mo whai e loto whakawhita. Malo au pito. Malo. Ko le whamoremore atu ke asiu, ko na ko osi whahoko atu e sea a ofa paanga ni mangeau. Te tau whawhi i ai pe, ai sea ke whamoremore o whai ai pe ha tau lotu tuku, pe ha tau toki me atu mauha malolo. Malo. Tau lotu. Tui o taimi mo i tāniti, mau puno atu ki awhiona. Mau ile pōne, mau ngata anga. Mau ile behe pōne ka mata anga e awhiona. Ngata anga mau i viko ka mata anga e ho awhio. Mau whakawhitai atu ki awhiona. Whakalotoa si kau tāhine. Si tunga mātua mi murina. Na vai vai mai, na foi maa ko hi. Ko whatongia ko ke tūtūn ka tika mau toho. Nau kai mau whiama ka ki, nau kai mau vai vai.
Kata mau ahia ke talia ke fai ho fina ngalo ia. Ai fong ma tu ko amana ke mau ma tu ko pon. Ave hao ke mau tolu se mau ngai fe tu ko te pena mau le me ai. Mau ka sia pong pongina. Ke tau do tu pe ma fion. Ke mau hasa pate fon fi mo kres ia. Pe si ngai family ko to pe he pe ko ta bu ke na tolu. Si na ngai family. Tu ko pe ke mau no mau se mau la fion. Puk he mau lo to ke ma ona tua ke mau tolu. Ke mau to ke ai ai. Ko kres tau ki Jesus Christ o fa to ka mai. Fe mo la mari ma ni ke ti mau to le po ni ona hiri ke fa bota ngata. Amen. Amen. Hello. Alo. Mano. To wa